السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله على كل حال ونعمة. الذي أعد للمتقين الجنة. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد ابن عبد الله نبي العالم وشفيع الأمة القائل في حديثه: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يحشر الإنسان يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. حضرات المكرمين المحترمين، علمائنا الراسخين، الحاضرين المبجلين، ونخص بالذكر على مقدمهم شيخنا الفاضل الكريم ابن الكريم المكرم والمحترم Kiai Haji Ahmad Baidawi. Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Syihabuddin beserta para kiai, para ulama yang hadir, lebih-lebih di Desa Ketapang, Ketapang Lauk, yang saya hormati, saya cintai, juga saya taati fatwa-fatwanya dalam rangka taat kepada Allah dan Rasul-Nya. Ibu-ibu nyai, asatidz, ustadzat yang saya hormati, lebih-lebih segenap pengurus dan asatidz ustadzat di Pondok Pesantren Raudhatul Mubtadiin, para sepuh, para tokoh masyarakat, lebih-lebih dari jajaran pemerintah, khususnya Bapak Kepala Desa beserta para stafnya yang saya hormati, Bapak Ibu para wali santri, santriwan santriwati, semua undangan, kaum muslimin muslimat, termasuk semua kru yang hadir, mulai dari kru sound system, kameramen, baik yang resmi maupun tidak, video syuting, kru panggung penghormatan, insya Allah semuanya calon-calon penduduk surga. Insya, dan yang pasti semuanya calon-calon mayit yang saya hormati. Tapi mudah-mudahan masih lama. Calon mayit yang masih kurang 350 tahun lagi. Khusus penceramah 750 tahun. Kita awali bersama, para hadirin, di mana pun kita berada dan bertemu, majelis yang penuh barokah, monggo sareng-sareng dipun bangsulaken dumateng Gusti Allah. Pabâli dâ' Guste Allah, karena semua ini adalah anugerah rahmatnya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan diberi panjang umur, diberi umur barokah. Semoga matinya masih lama. Mon bisa mandhâr ta' tè-matèya. Nyaman imtihanan terus. Kedua, kita bersyukur kepada Allah lewat pangkat yang tiada batasnya diberikan Allah kepada pelopor dan imam dunia akhirat, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan semua yang hadir dan yang berhalangan hadir dengan senang bersolawat kepada Nabi, semoga besok bersama Nabi di surga Allah. Kita semua yakin, kalau orang ngaji, itu tujuannya supaya bahagia dunia akhir. Paham, nggih, Bu? Saya tenang-tenang. Di hadapan Kiai Baidawi, Ki Syihabuddin, saya tenang-tenang ngaji, nang-tenang, bâr-lobâr kol 12, nggih, Bu. Ca'èpon Pak Guru, bâgi bâdâ polè rèya acara. Jhâ' bi-kabbhiyaghi. Semua manusia ingin hidup bahagia. Bagi orang-orang beriman, bahagia itu tidak cukup di dunia. Semua menginginkan kebahagiaan dunia, dunia. Moga-moga ètarèma bi' Pangèran. Amin. Allahumma. Caranya bagaimana ingin hidup bahagia dunia akhirat? Semua mesti ada caranya. Manabi terro dâpa' ka tojjhuwân kalabân bhâghus, kendara'anna lakar kodhu teppa'. Èngghi? Èngghi? Kadhi kaulâ dâri Sorbhâjâ. Manabi ta' nompa' pesawat, ya kodhu lèbât è attassa bân kodhu poron kennèng macet. Apa polè pas tadâ' bensinna, èngghi? Yang lewat mau ke Kalimantan, kalau lewat bawah harus lewat, Laut. Naik kapal. Ada kapal berjalan di atas pasir. Ini logika dulu. Katanya Kiai Baidawi, Kiai Baidawi. Katanya Kiai Baidawi sama Kiai Sihab, "Tarjun najata wa lam taslak masalikaha. Innas safinata la tajri alal yabisi." Mon terro dâpa'a ka Kalimantan, lèbât bâbâ, kapalla kodhu lèbât è attassa. Soalla ta' toman bâdâ kapal lèbât è attassa pasèr bân bâto. Kalau naik pesawat, nah, berarti lewatnya angkasa, aturnya diisi. Kapan take off, kapan landing, ada jadwalnya. Lè kaulâ kalabân panjhennengngan jhâlânna jhâu. Bu, Bu, sekarang tahun baru apa ndak? Tahun baru apa? Hah? Tahun baru. Udah tahun berapa sekarang? 1445. Berarti yang sudah berjalan 1444, samangkèn ghi' èmolaè tangghâl, tangghâl sanapa samangkèn? 4 ghi. Ini kita renungkan dulu. Tahun itu yang dicipta Allah itu bulannya dan harinya. Jadi, tahun Islam itu yang mencipta hari dan bulan itu Allah, dijelaskan oleh Rasul. Paham nggih, Bu? Diteliti saja apa yang saya sampaikan, dhâggi' sampèyan kan la paham dhibi'. Kalau lainnya tahun Islam, katakanlah tahun Masehi, Januari, Februari, dari Dewa Janus, Dewa Peboros, Dewa Merek, ya, Dewa Abrel. Nggih napa mboten? Itu bukan dari Quran, bukan dari hadis, melainkan settingan kerajaan Yunani kuno. Makanya tiap ada raja berganti, dulu April itu bukan April, Agustus bukan Agustus. Ganti-ganti. Tapi kalau bulan Islam, sejak langit dan bumi dicipta Allah, bulân nèka la bâdâ èjellassaghi Ghustè Kanjeng. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitab. Torè mon apal saot, Bu. Saya percaya orèng Ketapang itu banyak apal Qur, orèng Ketapang banyak apal Qur. Nggih, Kiai, sampèyan ndak boleh, apa namanya, harus bangga, Pak Yai. Pak Yai Baidawi harus bangga. Yai Sihab harus bangga, sebab kaumnya banyak hafal Qur. Ghi' buru nèka la èsaot, kèng ta' èpakajâ. Todus. Tapè mon nyanyi èpaka, qasidah èpaka. Raqqat aina. Aji ya. Wa li Thaibata dzar. شب ہم جواں ہوں گے کاہے۔ Iyâ. Apa polè sè sossa? Ke mana, ke mana? Ghi' ta' matè la bingong. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim, fala tadzlimu fihinna anfusakum. Terrossaghi dhibi'. Karena saya yakin kalau orang Ketapang Laok banyak apal, buktèna, coba, coba. Walladzina amanu wa amilus shalihati ulaika ashabul jannah hum fiha. Oh, iyâ. Pak Ustadz harus bangga. Bânnè tadâ' ollèna, bânnya' ollèna. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha. Bâdâ remma mon Ketapang Laok. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim. Masya Allah, apal kabbhi. Sekalian lagi. Walau sya'allahu ladzahaba bisam'ihim wa absarihim, innallaha ala kulli syai'in. Apal kok. Lagi la co'-konco'na tok. Can bu-ibu sè penting konco' maso'. Urusan lainna konco' abâca'an. Jhâ' ghellâ'. Shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Inna iddatasy syuhuri, satemmenè lan satuhunè, ètonganè pira-pira wulan. Indallah, ing dalem ngarsanè Ghustè Allah kang akarya jagat, kang purba ing dumadi, kang murba masèso. Isna asyara iku ana 12. Apane sahron bulane no' endi nggene fi kitabillahi ing dalem kitabe Gusti. Kapan niku Gusti Allah sing dadekno? Yauma khalaqas samawati, ing dalem marikalane Gusti Allah nyiptaaken langit, wal arda, lan nyiptaaken pitung bumi, fihinna iku tetep ana ing dalem iddatus syuhur, yaiku asyhurul hurum, ana sing wulan kang den arani wulan haram. Ngerti mboten? Mon ta' ngerti, tidak apa-apa. Sesungguhnya hitungan bulan di dalam Islam yang dicipta oleh Allah ada 12 bulan. Bitongna bulan è dâlem karsana Ghustè Allah ka'dinto bâdâ 12. Bilâ Ghustè Allah sè nyipta'aghi? È bâktona Ghustè Allah nyipta'aghi langngè', bhumè, bân è dâlem 12 bulân nèka bâdâ empa' sè cè' èmoljâ'aghina sareng Ghustè. Ponapa'an sè empa'? Kanjeng Nabi sè ajellassaghi. Colo'en Usman Yunus kèng madâ. Colo'en sèra, Bu? Betul, betul, betul. Colo'en sèra? Nah, colo'en Usman. Dâgghi' molè sambi dhâr-nyandhâr paè-keppayan bhender colo'en Usman Yunus, jâ, ya. Katanya Kanjeng Nabi, ini yang meriwayatkan bukan orang satu. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Hurairah, Sayyidina Anas bin Malik, Abu Dzar Al-Ghifari, bânnya'. Nèka adhâbuwâghi Kanjeng Nabi, dhâbuna sèttong, kèng redaksina bânnya' sè rodok ta' padâ. Ala, bâdâ sè sarèka bâdâ. Bâdâ sè langsung, "Innaz zamana qad istadara ka hay'atihi yauma khalaqas samawati wal ard." Ada, "Ala innaz zaman qad istadara ka hay'atihi." Zaman nèka ca'èpon Kanjeng Nabi pagghun padâ bi' lambâ' Ghustè Allah sè nyipta'aghi langngè'. Jadi ndak boleh ada orang berkata begini, "Jhâ' tao zaman apa satèya rèya." Ndak boleh, Bu. Orang tua ndak boleh. Laki perempuan ndak boleh. Enca' nembâ binè. "Iyâ, engko' ma' ta' ngartè zaman apa satèya rèya." Mbâ lakè' ndak boleh. "Yâ, ta' tao engko' zaman apa satèya rèya." Ndak boleh. Ndak boleh. Kalau saya berkata begitu, hampir mendekati haram. Zaman itu yang ngatur Allah. Zaman itu yang ngatur, yang mencipta. Lebih-lebih adik-adikku, para santri, para santri. Ya. Itu dulu Sayyidina Ali cuma ditanya. Ada pelajar tanya kepada Sayyidina Ali, pemuda-pemuda. "Ya Amiral Mukminin, maz zaman wa kaifaz zaman?" Zaman itu apa dan bagaimana keberadaan zaman? Jawabannya Sayyidina Ali apa? Ngajhi nèka ngajhi. Jawabannya Sayyidina Ali ponapa? "Antumuz zaman." Kamu adalah termasuk zaman. "In sholahtum, ay fi a'malikum wa fi ibadatikum, sholahaz zaman. Wa in fasadtum, fasadaz zaman." Kamu pemuda adalah zaman. Paham, Bapak Ibu? Kamu pemuda adalah zaman. Maksudnya, kalau kamu baik dalam amalmu, kalau kamu baik dalam ibadahmu, sholahaz zaman, maka baik pula yang namanya zaman. Wa in fasadtum, kalau kalian semua bejat, jelek perangainya, atau terkena degradasi moral yang tidak menentu, maka rusak juga zaman itu. Makanya sampai hati pun demikian. Di dalam diri manusia ada segumpal darah. Kalau segumpal darah itu baik, baik seluruh tubuhnya. Kalau jelek, jelek seluruh tubuhnya. Ternyata dalam penelitian kedokteran, orèng mon terro èpajhâuwâ dâri penyakit, coba latihan untuk membersihkan hati, jangan dihinggapi penyakit. Bâ, orèng dâ' remma la ta' osa iri, orèng dâ' remma la ta' osa dengki, orèng dâ' remma la ta' osa peggel, orèng dâ' remma la ta' osa terro abâlessa. Yâ, mon la mathetteng bi' atèna jhubâ' malolo, sampè' bilâ ta' kèra nyaman. Sampè' di dalam Bahjatun Nufus ala Mukhtasar Abi Jamrah nèka èterrangaghi sanèka. Orèng iri dengki ka orèng laèn, odi'en ta' kèra bisa nyaman. Arapa? Ta' kèra mèkkèr abâ'na dhibi' tok, mèkkèr tatangghâ sè andi' kos-kosan, mèkkèr tatangghâ sè mellè kulkas anyar, mèkkèr tatangghâ sè bisa ngredit mobil, mèkkèr tatangghâ sè bisa bangun roma. Ta' sempat mèkkèr abâ'na dhibi', dhâddhi odi'en ta' tomannya. Hidup itu sebenarnya enjoy. Hidup itu sebenarnya tenang. Jadi ibu-ibu, kenapa saya banyak ibu-ibu? Polana dhâng-kadhâng ibu-ibu sè ta' patè kowatan, èngghi? Èngghi. Ayo, sè bânnya' arasanan tatangghâ, ibu-ibu apa bapak-bapak? Oh, bapak-bapak ngoca' ibu-ibu itu. Èngghi. Sè la kokorang malolo dâ' pambherri'ânna rèng lakè', rè ibu-ibu apa bapak-bapak? Cuma bukan ibu-ibu Ketapang yang banyak seperti itu, nyakè'èn tatangghâ, nyakè'èn lakèna. Itu sè palèng bânnya' rèng binè' Indonesia. Kebetulan Provinsi Jawa di Kabupaten Sam, Kecamatan Disana, ya jiyâ. Tidak ada hari tanpa ngerasani. Saya dulu hadir di sini, Kiai. Insya Allah pentasnya dulu di sana, bukan di sini. Menghadap agak ke selatan dan ke timur. Samangkèn alhamdulillah jhân kadhi nèka. Moga-moga tahun depan ada perguruan tingginya. Diberi nama STAIS Raudhatul. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oh, nèka bhâi la bânnya' pènter bhâsa Inggris, ta' ènggi? Dhâddhi budiyân sè pènter-pènter bhâsa Inggris itu ditanya sama malaikat, "Excuse me, what you got?" Jawab, "Ta' osa tanya dâ' iyâ, Kat. Tanya Madhurâ'ân dâ' iyâ la." Shallu ala Muhammad. Saya ulang lagi. "Antumuz zaman," kata Sayyidina Ali. Kamu adalah penentu zaman. "In shalahtum au idza shalahtum," ai fi a'malikum wa ibadatikum, kamu amalnya baik, ibadahnya baik, baiklah zaman itu. Baik. Yang hadroh, bikin hadroh. Tadi ada hadrohnya, ya? Gellâ' itu, tadi itu. Kan saya dengar dari sana itu kaset apa? Oh, kaset. Nah, ini. Tapi sebaliknya, kata Sayyidina Ali, "Kalau kalian rusak di dalam amalmu, maka rusaklah zaman itu." Untuk tidak rusak akhlak dan moral generasi muda, didirikanlah yang namanya pendidik. Ini dulu kalau NU didirikan namanya Taswirul Afkar. Orang-orang yang tergabung di dalam bermusyawarah tentang pikiran, yang pada akhirnya muncul madrasah, mulai Surabaya, Malang, Gresik, Tuban, ènggi Banyuwangi, Probolinggo, sampai lahirnya NU saja car-pencar. NU-nya lahir di Surabaya 26. Itu 1926. Ansornya lahir di Banyuwangi. Pagar Nusanya lahir di, kemudian di Lirboyo, nggih. Terus Bansernya lahir di Semarang, Fatayatnya lahir di mana? Di Purwakarta. Hebat. IPPNU-nya itu lahir di Surabaya, IPPNU-nya lahir di Malang. Ya. Kakaknya lahir di Tuban. Macem-macem. Generasi-generasi per generasi oleh ulama-ulama dulu dibikinkan wadah. Lah, sekarang ada Raudhatul. Bapak Ibu ndak usah susah mendidik anak. La atorraghi dâ' Kiai Baidawi, atorraghi dâ' Kiai Syihab, pasrahkan kepada Pak Guru dan pengurus, sampeyan tinggal cari uang saja. Nggak usah ikut cawe-cawe sampeyan. Soro ngajhâr nahwu ya la èlang kabbhi. Apa polè nahwu Aqidatul Awam la bânnya' èlang. Ènggi? Ènggi? Dulu kan semua diajari oleh Pak Guru, diajari siapa Allah itu. Coba sampeyan jawab. Fallahu maujudun qadi mukhalifun. Nah, sè ajâwâb jâ santrè, bapak ibu bânnya' kaloppaèn. Ètengalè bu ghulâ dâri attas. Lambâ' bapak ibu padâ apal kabbhi, samangkèn pon loppa èpa kala wifi. Jhâ' lambâ' mon ètanya'aghi, "Cong, bârâmpa, Na', jumlana Nabbhi, Na'?" "Saghâmè', Pak Guru." Ayo, jawab, jawab, dâ' remma nadhâma. Adamun Idris, Sono, Ummu Doma, Soleh wa Ibrahim, Mokolo Mutaba, Lutun wa Ismail, Lu'es, Aku kada, Yakobo, Yusufu, wa Ayyubu tada, Su'aibu Harunu, wa Musa wal Yasa, Dzulkifli Dawud. Sè tèmor ètanya'aghi, "Jumlah malaikat berapa?" "10, Pak Guru." Jawab. Yang perempuan jawab, "Silu Asimin, Umu Jibrilu, Mikalu Israfilu, Israilu, Mungkar Nakirun wa Rakibun wa kada, Atidun Malikun wa Ridwanu." Padahal jumlana malaikat yang 10 itu yang ditentukan Allah dalam, disebut Nabi dalam, aslina malaikat nèka adâ' sè onèng bitonganna. Sèra sè ngoca'? Colo'en Usman Yunus kèng madâ. Colo'en sèra, Bu? Nah, nggak ada yang tahu jumlah malaikat kecuali Allah. Malah ada dalam karya tulisnya seorang ulama begini, Pak Ustadz, Ibu Ustadz. Ada pernyataan begini, kalau ada suami istri tidur kumpul bareng di dalam kamar, ada apa? Ya, ta' kèra arojhâk lah, ya. Ya, maksudnya di situ kan acaranya sama dengan acara malam ini, ya. Saya juga punya acara di rumah, nanti pengajian saya tinggal satu, Bu Ustazah. Tinggal di Surabaya, saya janji 2.30. Tapi pendengarnya masih tetap setia menanti. Sama, acaranya sama di sini. Acara pertama pembukaan. Abukka' kabbhi. Acara kedua, pembacaan doa. Acara ketiga, istirahat. Wah, menikmati makanan. Baru acara inti. Èjâwâb, tendangan penalti. Kalau ada suami istri di dalam kamar berhubungan ibadah, bagaimanapun hubungannya suami dan istri itu nilainya ibadah. Apa polè mon sè binè' sè mènta kaadâ', waduh. Wis jiyâ la, padâ bi' ka Mekkah, bi' ka Madinah. Mangkana dhâggi' molèna dâri pangajiân, "Ayo, Ka', ka Mekkah, Ka'." Ya, itu sudah sering saya terangkan itu di YouTube-YouTube mulai dulu tahun berapa itu. Ngghi napa bhunten? Loh, kalau ada suami istri masuk kamar, kemudian punya hadas besar, lalu mandi. Di kitab yang disebut kitab sufi, kitab tasawuf, ada juga dalam Azkiyah, itu disebutkan mandinya suami dan istri karena hadas yang memang wajib mandi, itu tiap tetesan airnya dijadikan oleh Allah sebagai malaikat. Kaulâ mèkkèr, mon teppa' suami istri sè was-was, pas bârâmpa cap-capanna jiyâ. Nawait, nawait, nawait sowar, nawait sowar, nawait sowar. Bisa jadi suami istri samalem jiyâ ollè 2 juta malaèkat. Mon pas bhâreng sè katapang. Nah, makanya saya pesan, peccè' serrèngnga ngabâi, asar ngabâi malaèkat, marè magrib ngabâi malaèkat. Èngghi, marè bhâjâng Isya ngabâi, kol 3 bâdhi, hampir sobbhu ngabâi, marè bhâjâng sobbhu ngabâi, kol 7 matè. Shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ini Bapak Ibu, saudara-saudara. Sayyidina Ali menyebutkan, pemuda adalah penentu keberadaan zaman. Lho, pemuda ini kalau ingin baik, tetap ada yang mendidiknya. Siapa? Guru-gurunya. Gurunya, guru bukan malaikat. Bagaimanapun, guru sebenarnya wajib diberi hadiah. Bânnè sunnat. Ya, kalau memang sekarang ada pendidikan gratis, ya alhamdulillah, ta' tao gratis dâri dimma. Ngghi napa bhunten? Iya, mestinya memang orang ngaji itu dikasih uang memang. Cuma namanya manusia. Ini bangunan megah seperti ini. Saya sendiri tidak bisa bangun. Alhamdulillah, bi' Pangèran samangkèn èparèngè bisa abangun. Alhamdulillah. Makanya sekarang saya pengajian itu mulai dari bulan Februari Sampai selesainya pembangunan nanti, saya sudah matur kepada Kiai Sihab, disampaikan mungkin kepada Kiai Baidawi tadi, kaulâ dhâggi', Kiai, teppa' bur-lebur ngemmès. Bur-lebur, dâ' remma, dâ' remma, di akhir, sebelum akhir pengajian, saya akan baca sholawat, panjhennengngan èpènta'na bi' kaulâ sombhângan sesuai kalabân sè èkalebur atè. Pa' lalebur 1000 pakalowar. 2000 ta' napa. 100 sakalipun, 100 èbuna ta' napa. Ngghi napa bhunten? Kenapa saya cari begini? Gini, Pak, dulu saya ya seperti ini malu. Sekarang enggak. Soalnya begini, manabi kaulâ mènta orang per orang, sè mèrri'a 2000 jelas todus. Sè aparènga 1000 jelas todus. Jhâ' polè 2000, 5000 bhâi, insyaallah ghi' todus. Jhâ' rèng bângonan rajâ sè èbângon. Bangunan saya itu rancangannya menurut rancangan pertama itu 1,5 sampai finishnya nanti bisa-bisa 5 miliar, ya. Dan di kota besar, bangunannya ndak sama dengan di Ketapang. Dhâddhi panjhennengngan, kaulâ nyo'on ridhona atèna panjhennengngan. Ompama kaulâ ngampong obângnga panjhennengngan, ra-kèra panjhennengngan lega bân ikhlas, Bu? Bapa' èngghi? Jhâ' nya'-bânnya' la. Sè penting bisa dhâddhi pasèr. Dinah makè pasèr saparo mèter ta' napa. Bisa dhâddhi? Nah. Alhamdulillah, kalabân cara kadhi ka'dinto dân kaulâ hampir 50 juta. Dari bapak-bapak ibu seperti ini. Soalnya manabi kadhibi' lèntè nèka ta' bisa. Manabi areng-bhâreng lèntèna bisa èghâbây nyapo. Ya. Sampèyan dhâggi' karè nyo'on ka Pangèran, "Ya Allah, kaulâ dhimèn noro' nolongè bângonna Usman Yunus." Ya. Ta' onèng bi' Usman Yunus, kaulâ saorunan jhuwa, kaulâ sè nyombhâng kassa', napa èkabelli semmèn, napa èghâbây ngredit Fortuner, kaulâ ta' onènga. Oh, mon sampèyan pas mamaso' sajutaan tiap orèng, pas ollè 3 bulân kaulâ ollè 800 juta, kaulâ ngredita mobil duwâ'. Ma'lè ghântheng mon ka kanto, èngghi? Bhunten, bhunten, kaulâ sanèka. Kenapa saya cari di komunitas macam ini? Dân kaulâ andi' perhitungan begini. Mon lakar Allah aparèng bapa' ibu è dhâlem kasokanna atè 1000 rupiah, pas sè hadir bâdâ 50 orèng, berarti sanapa nèka? 50? Kan la semmèn sèttong. Lumayan. Apa polè pas tiap orèng sajutaan? Ya, kaulâ dhibi' pas ngabâyâ roma. Shalli ala Muhammad. Nanti saja, ya. Jhâ' palèman dhimèn, berarti sè palèman ta' ngèbâ pèssè jiyâ. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tadi siang, alhamdulillah, rupanya dihitung panitia. Alhamdulillah. Allah ngasih 2 juta lebih. Ya. Kemarin lusa itu libur, kemarinnya lagi itu dua tempat. Alhamdulillah, Allah ngasih 6 juta 700 lebih. Dhu' remma'a. Umat Islam itu sebenarnya potensi. Makanya dân kaulâ ngampong dâ' salèrana sè molja Kiai Baidawi, ngampong dâ' Kiai Sihabuddin, kalabân komunitas jama'ana panjhennengngan, bhâdhân kaulâ nyo'on lèbât kobâsana Allah, rahmatta Allah, sèrè onèng dhâggi' bapa', ibu bisa nyabbhur tekka'a sesuai atèna sanapa. Carana, ompama dhâggi' bâdâ kerdus ajhâlân, kaangghuy bapa' ibu sè ta' ngèbâ obâng, la paongghâ saos tanangnga ka dâlem kerdus, dinah makè tadâ' pa-apana. Alhamdulillah. Shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ye, karena itu memang abâli polè. Nabi bersabda, "Inna zaman qad istadara ka hay'ati yauma khalaqahullahu samawat wal ard." Yang namanya zaman itu tetap ka hay'atihi. Zaman ya ini zaman. Kalau sampeyan baik mengisi zaman, zaman itu baik. Kalau zaman itu sampeyan mengisinya jelek, jelek. Maka jangan sampai ada yang berkata, "Ta' tao zaman apa satèya rè." Ndak boleh. Itu kitab kecil saja sudah tak boleh begitu. Ndak boleh. Jangan berkata, "Bagaimana zaman ini? Kaifaz zaman?" Ndak boleh. Ya, tao kok jhâman apa satèya rèya. Lah, sekarang itu yang banyak berubah oleh Nabi disebutkan bukan zamannya. "Saya'ti zamanun 'alan nas." Bakal datang satu masa kepada umat manusia, kata Nabi. Di antaranya apa? "La yubalul mar'u ma akhadahu aminal halal am minal haram." Bakal datang satu zaman di mana manusia cari harta tidak tahu jalannya halal apa haram, yang penting berhasil, sepenting kenyang, sepenting sogi, sepenting katella' bhâghus, ènga'an la teppa' padahal mongguna Allah korang. "La yubalul mar'u ma akhadahu aminal halal am minal haram." Ada lagi hadis mengatakan, "Saya'ti zamanun 'alan nas." Bakal datang satu zaman kepada manusia, "Yafirruna minal ulama, ayil fuqaha." Budiyân bhâkal bâdâ sèttong zaman manossana la ta' lebur nyemma' bân ta' lebur è dâlem majlisna para. Maka sampèyan disebut oleh Nabi, "Antumul ghuraba." Sampèyan ini orang-orang yang dianggap asing oleh orang-orang yang tidak cinta agama. Makanya oleh Nabi disebutkan, zaman itu oleh Allah dibuat sedemikian rupa. Diteruskan oleh Nabi, "Wassana," satu tahun itu, "isna asyara syahron," ada 12 bulan. Ini hadis, yang tadi Quran. Minha, di antaranya Dzulqa'dah. Dua, Dzulhijjah. Tiga, Muharram. Empat, jauh, Rajab. Kalau dihitung dari Muharramnya, Muharram sekarang ini. Lalu Sopar, Molod, Rasul, Mandin Awal, Mandin Akhir, Rejeb. 5 bulan kemudian itu yang kedua. Yang ketiga, Dzulqa'dah. Yang keempat, Dzulhijjah. Sejak kapan tahun ini dicipta oleh Allah? Kalau tahunnya, urutan tahun itu dicipta sudah mendapat lebih kurang 1440 1440, padahal Allah yang membuat bulan dan hari itu mulai langit bumi, Bu, langit bumi dicipta itu menurut sahabat Jabir, Nabi ennurnya dicipta lebih dulu. Baru ada langit dan bumi. Setelah itu ada malaikat. Setelah malaikat, 18.000 tahun kemudian, dari ennurra Nabi Muhammad, 18.000 tahun kemudian, diciptalah manusia pertama wujud manusia, yaitu Nabi Muhammad cè' bhunten. Sekaligus saya nerangkan begitu. Jadi yang dicipta Allah pertama, kalau diurut menurut ilmu pesantren, pertama Allah cipta nur Nabi Muhammad. Nomor dua, Allah cipta langit, nomor tiga, Allah cipta, nomor empat, Allah cipta yang namanya selain malaikat. Apa itu? Khususnya manusia. Nomor lima, baru Allah itu memberikan kontrakan kepada manusia di dunia. Mèlana kalabân pergantian taon, kita harus tahu, Allah cipta langit dan bumi berapa hari? Khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam, tsumma stawa 'alal 'arsy. Loh. Allah ciptakan langit dan bumi itu 6 hari, lalu Allah berada di aras. Apanya yang di aras? Bânnè Pangèran toju' è aras. Jhâ' ro-nèro Wahabi sampèyan. Jhâ' ro-nèro orèng sè ta' bisa ngartè'è kalabân dâlem. Pemahaman selain ulama Nahdlatul Ulama itu kalau dirinci betul, jelimet bân ruwet. Ayo, kan ada orang pahamnya begini. Di mana Allah? Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Allah itu bersemayam di aras. Apa sudah paten? Menurut ayatnya oke. Tapi kalau ditanyakan, aras itu yang mencipta siapa? Woi, woi, aras yang mencipta siapa? Berarti Allah nèka bhuto dâ' tempat. Allah bhuto dâ', padahal Allah dhibi' sè adhâbu, "Laisa kamitslihi wa huwas aras." Katanya tempatnya Allah. Oke, menurut letterlek lafaz. Cuma pertanyaannya, sebelum aras dicipta, Allah ada di mana? Ayo. Wah, ini kalau ditanyakan kepada orang yang paten-paten tok itu, Pak, akan ruwet jawabnya. Sebelum Allah ada di aras, otomatis aras belum dibuat. Lah, sebelum Allah membuat aras, Allah itu di mana? Kan ndak ada yang tahu. Lah, paalèm manossana. Terro onènga ghulâ. Paalèm. Ada di mana Allah? Ternyata kalau sampeyan, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Muhammad, kalau ada orang tanya kepadaku tentang aku, katakan kepada mereka, "Aku dekat." Berarti Allah bisa di meja. Allah bisa di samping kanan. Allah bisa di belakang. Allah bisa di kiri. Inni qarib. Bahkan bâdâ sè hebatan polè. "Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Allah itu lebih dekat dari urat leher manusia. La sarè'è nè' lè'èr. Pangèran bâdâ napa bhunten? Kita ini manusia sifatnya lemah, ndak mampu melihat Allah. Maha gaib tapi ada. Itu Allah. Malaikat saja kita ndak tahu. Bu, jhâ' sampè' ka malaikat. Sèra sè onèng bentu'en kento', ayo. Kaulâ terro onènga. Pacerdas manossana, la profesor tompo' 70 profesor. Sapa sè toman nèngghu bentu'en kento'? Ajuwa sè bâceng, itu kan baunya. Menurut tauhid, asar. Asarul amri itu adalah bekas dari barang yang sudah ada. Kento'en kata apa? Agak halus sedikit, agak halus sedikit. Bu, orang laki cinta nggak ke perempuan? Kalau masih sama-sama tokcer, cinta ada. Cinta itu sampai tua ada. Lakè' binè', tua muda, itu cinta ada. Cuma adakah yang pernah melihat bentuk cinta? Nggak ada. Cinta itu kalau orang-orang yang ahli puisi bilang, C-nya itu cerita katanya. I-nya itu indah katanya loh. N-nya itu namun. T-nya itu tiada. A-nya itu akhir. Berarti cinta indah namun tiada akhir. Orèng mon la towa, katèla' rèng binè' raddhin, pagghun terro makè dâ' remma. Agighi ngol-ngol omorra 120. Katèla' na'-kana' paraban 2023. Ajhâlân è adâ'na. Sambi aroko' peddhudhân. Subhanallah. Cè' raddhinna kana' jâ. Teppa' binè kaulâ ngarèng binè no manja sakalè dâ'. Aduh. Aduh. La jelas. Pas kompoyya atanya, "Wah, kakè bâ', Bâ'? Ngala' embu, ghi' lebur, Bâ'?" mangkèn urusan jiyâ ta' la padâna kocèng bi' dhâghing, na'. Kocèng èberri'â dhâghing bilâ calma', na', kèng engko' rèya enga' sepeda motor kona taon 65, kadhâng èstarter ta' nyè-monyè, na'. Deng, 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 deng. Weng, deng, deng, deng. Begitu monyè olinna dumpa, jong. Tapi saya pesen, saya pesen, Bapak Ibu yang sudah tua, tolong kalau tidur jangan berpisah. Ngghi, biar cinta itu tetap ada. Tolong, Mbak anu, Mbak Ustadzah, Mbak Ustadzah, besok kalau sudah sama-sama tua dengan suami, tidurnya jangan terpisah. Saya berani bilang gini, saya ndak pernah berpisah. Walaupun ndak kerja apa-apa, sepenting tèdung bareng. Jangan seperti biasanya. Mbak lakè' tèdung è langghâr. Mbak binè' tèdung è pèngghirra kompor è dâpor. Jangan. Biar tepat mesra, mbak lakè' pagghun tèdung sebelah kanan, mbak binè' sebelah kacèr. Mbak lakè' omor 110, mbak binè' omor 99. Sudah jèjèr aja. Tekka' la ta' ko-lako pa-apa. Mangkana alako adâ' remma jhâ' rèng pulsa la tadâ'. Jaringan ghâ'-pegghâ'. Kuota la ta' mampu. Iyâ los-sellos bhâi sabinè', kèng sarat sèttong sabellum tèdung asikatan ghâllu. Adâ' ghi' tempona tèdung, iyâ ta' osa cem-macem, tanya'aghi tok, mbak lakè' atanya ka mbak binè', "Kamu masih sayang aku, ya?" Mbak binè' ajâwâb kalabân lagu mesrana lambâ', "Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hayatku." Sambi napas ghâs-engghâsan. Mbak lakè' ajâwâb, "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini jauh berbeda, gigimu rontok ompong semua." Makanya saya salut di WA itu ada begini dialognya mbah sepuh dengan mbah laki perempuan. "Mas," mbak binè' nèka. "Kak," jhâ' Madhurâ. "Kak." "Iya, apa?" "Kakè lebburan dimma zamanna Pak Harto bi' zamanna Pak Jokowi?" Mbak lakè' jâwâb, "Mon engko' lebburan zamanna Pak Harto." "Masa iyâ? Jhâ' Pak Harto lambâ' ta' ro-karowan rèya anona, anona, anona." "Iyâ, enjâ' engko' tettep lebburan zamanna Pak Harto." "Ma' bisa?" "Zamanna Pak Harto cè' kaghigina ghi' rapet. Nèghu kakè enjâ' ghi' lebbur satèya, ya Allah. Nèghu kakè jiyâ ma' enga' attas marè tèdhâ' sapè." Ya, guyonan-guyonan semacam itu bagus. Wes, sekarang terusannya. Saya ndak akan meneruskan ayatnya, saya ndak akan meneruskan hadisnya. Pergantian tahun itu sebenarnya harus mengevaluasi umur. Evaluasi umur. Kita ini oleh Allah diberi kontrakan dunia. Umurnya ditentukan oleh Allah. Saya tanya kepada Bapak Ibu, kira-kira ada di dunia tinggal berapa tahun lagi? Ada yang tahu? Allah itu memberikan kontrakan. Oh, nèka. Nèka kaulâ nèngalè jam semeter la korang 5 senti. On-laonan, ngghi. Rèken kaulâ ghi' ta' abahas sakalè nèka. Pon. Manusia ini umurnya bukan bertambah. Kenapa saya bahas ini? Ya, karena di Muharram. Mestinya bukan itu yang dibahas. Tadi kan pertanyaannya begini, orang ingin bahagia dunia akhirat, lebih-lebih orang yang beriman, modalnya itu sebenarnya cuma tiga. Ini dari sekian banyak modal, tiga saja. Apaan? Jhâ' kennyang ngèssè'è atè kalabân èlmona Ghustè, èlmona Ghustè Kanjeng, èlmona para. Satu. Jhâ' kaulâ bi' sampèyan aslina budhu, Pak. Makè la pènter pidato, ta' andi' pa-apa aslina. Èngghi. Satu, jangan bosan mencari ilmu. Bilâ bhâi bâdâ pangajiân, Kaulâ bi' sampèyan kodhu tettep ngèrèng, sènga' mon ngajhi nè' YouTube. Kodhu mènta pètodhu ghâllu dâ' Pa' Ustad, Pa' Ustad. Ghi? Bân polè ngajhi è YouTube bi' ngajhi dhep-adheppan sanèka lebbi otama kamma, Bu? Lebbi sè dhep-adheppan nèka. Sampèyan ta' kèra bângal, ten. Nèngalè kaulâ sambi apidato, terros sampèyan nokal kodhung, nokal kalambhi, pas bhâi keppaya è kotangan tok, bângal sampèyan. Ta' kèra bângal. Bapa'-bapa', aba-aba sè bâdâ è adâ', bi-lebbi romo yai misalla, pas dhukkal rasokan, songko' dhukkal, pas kot bingkèng dâ' attas sanèka, pas ko'-roko'an sambi ngèdhing. Ta' kèra. Mon nèngghu YouTube, ta' osa sanèka. Makè lon-kellon bisa nèngghu YouTube. Nèngghu Usman Yunus, Lè'. Sambi lè'-kellè'. Bisa. Makanya, di dalam Mukhtarul Ahadits itu disebutkan, melihat wajah guru kita saja, itu pahalanya seperti kita sholat. Nèngghu wajana tok. Èngghi napa bhunten? Èngghi, rèng binè' nèngghu wajana ulama, kèng jhâ' bâjângaghi dâ' iyâ. Lalo, mè' ta' dhâddhi lakè kaulâ, yâ. Jangan. Membayangkan ilmu yang dititipkan Allah Subhanahu. Sampean tahu kebiasaan orang-orang tua dulu, kenapa kalau ada kiai, ada gurunya berdiri? Kenapa? Begitu ada kiai, berdiri. Sè ètegghu' ta' kersa, jhâ' bhârâng terlarang sè ètegghu'. Negghu'na kan ka bâbâ, ghu bâdâ negghu' sanèka adâ'. È bâbâ. Kenapa berdiri? Ini yang tahu jawabannya santri. Asy-Syaikh Al-Alim Allamah Ahmad Al-Marbawi dalam kitabnya menyebutkan, yang punya Qamus Al-Marbawi, beliau punya kitab yang lain, kenapa manusia berdiri kalau ada guru dan kiai serta habaib ulama. Ternyata, "Li'anna fi uqulihim wa qulubihim ayatun min ayillah, ay minal Qur'an, wa hadisun min ahadisir Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa gharaib min ghawaibil anbiya wal mursalin." Sebab è dâlem otekka rèng alèm, è dâlem dâdâna orèng alèm, terdapat beberapa ayat Quran dititipkan, beberapa hadis Nabi dititipkan, beberapa akhlak para ulama yang ahli mukasyafah kepada Allah dititipkan. Pantes samanjheng bânnè karna manossana, karna Quran bâdâ è otekka kèya. Hadis bâdâ è atèna kèya. Ah, itu Syekh Ahmad Al-Marbawi, Usman Yunus, colo'en kèng madâpa'. Manfaat ta' manfaat, terserah yang menerima. Paham, ngghi? Ilmu. Yang kedua, jangan pernah putus asa beribadah. Tekka'a lèma bâkto tok. Ndak usah, sunnatnya kalau ndak mampu, ndak usah. Duha kalau ndak mampu, ndak usah. Salat malam kalau ndak mampu, ndak usah. Èngghi, ndak usah. Ghun coma salat lèma bâkto. Bâdâ sahabat nyabis ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, ya. Abdhina mator, ya. Ara'aita." Ara'aita itu menurut orèng Ketapang, menurut ajunan kadhi ponapa? Itu ara'aita. Lè' ta' artèna Jawa mboten nèten. Ngene. Ara'aita, ana nèngalè panjhennengngan ing dalem pamikiran dos pundi Kanjeng Nabi, in sholaitu, lamun salat ingsun, al-maktubati, ing pira-pira salat kang den parduaken, wa sumtu Ramadan, lan kula sinten? Siyam wonten sasi Ramadan, wa ataitul zakat, lan kula ngakhi zakat, wa hajjul bait, ay in istata'tu, dan haji kalau memang saya ini bisa. Nabi, saya tanya, ya. Ara'aita in shallaitul maktubat, kalau saya sholat lima waktu, wa sumtu Ramadan, aku puasa Ramadan, addaituz zakah, aku keluarkan zakat. Iki. Jadi, ahujjul bait, aku haji. Tapi kalau aku mampu, menurut panjenengan, kadhi napa? Apa jawabnya Nabi? "Apakah saya ini bisa masuk surga, ya Rasulullah?" Nabi menjawab, "Na'am, kakè maso' suwar-." Dhurina ghâmpang rèng maso' sowarghâ, karo kèng solat lèma bâkto, pasa Ramadan, azakat, haji, puasa. Kalau memang haji kuasa, itu bisa, maka orang itu masuk, apalagi ditambah dengan ibadah-ibadah yang lain. Yang ketiga, orang ingin bahagia dunia akhirat, jangan pernah mengumpulkan pencarian rezeki dengan rezeki yang dimurkai Allah Subhanahu. Artèna sarè'èn rejekkè sè èridhanèn Allah, sè èhalalaghi Allah, lalu pabânnya' asokkor kalabân masemma' abâ' dâ' Ghustè Allah, di antaranya kalabân bânnya' membantu fakir miskin, berjuang di jalan Allah, membantu yatim piatu, membiayai anak berpendidikan, sowan kepada kiainya, nyabis dâ' ru-ghuruna, insya Allah semuanya akan dijadikan manusia mulia fid dini wad dunya. Jadi, kalau ingin menjadi orang baik, bagus, mulia, dimuliakan dunia akhirat, satu, jangan berhenti cari ilmu. Ilmu apa? Terutama ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah. Kok bisa? Karena ilmu yang harus dicari itu tiga. Satu, ilmu at-tauhid, yang mengesakan Allah. Dua, ulumus syariah, ilmu syariat. Tiga, ilmul qalbi, ail akhlak, ilmunya, istilah bahasa Madhurâ, pènterra dâ' remma mon adâddhâ jhubâ' adâ' kedudukanna è ajunan Allah Subhanahu. Itu satu. Dua, beribadahlah. Tiga, carilah rezeki yang halal. Sudah dapat, banyaklah bersyukur dan banyaklah bersedekah. Amin. Allahumma. Ngèrèng kaulâ samangkèn nyo'ona ka panjhennengngan, tèngghâl sanapa'a saos Allah nakdirraghi atèna panjhennengngan nyombhâng lèbât kardus, bi' kaulâ èbhâkta apalèman mandhâr dhâddhiyâ tabungan akhèrat. Kèng kaulâ nyo'on, panjhennengngan sanajjhân makalowara misalla 1000 rupiah, niyataghi, "Ya Allah, kaulâ ta' nyo'ona ghânjhârân, kèrèmmaghi ka rèng seppo-rèng seppo kaulâ sè ampon bâdâ è dâlem kobhur." Sudah, kita ndak usah rakus pahala. Èngghi napa bhunten? Moga-moga ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bersama, ya Rabbi bil Mustafa. Allah balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Muhammadun yaqutun wan nasu kal hajari. Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra. Ya Rabbi bil Mus balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mus balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Nabiyyunal amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu ala nawami, sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra. Ya Rabbi bil اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. يا رب. الله بلغ مقاصدنا. يا واسع الكرم يا ربي بلغ مقاصدنا. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, terutama Dek sè molja guru kita, Kiai Haji Baidawi, Kiai Haji Syihabuddin, abdhina mator sakalangkong, sè bisa lèbât perantarana panjhennengngan, Bapak Ibu bisa areng-sareng ikut berjuang menegakkan agama Allah, walaupun dengan nilai yang mungkin sesuai dengan hatinya. Moga-moga dhâddhi tabungan akhirat. Kaangghuy orèng sè ghilâ' bisa bân ta' bisa infak, tettep kaulâ ngemmès du'aan, moga-moga program kaulâ èridhâna Allah, bisa èparèngè samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi pon dhigghâl, ndak usah dihitung, la langsung maso'aghi dâ', napa? Dâ' karong mong lakar sakarong dâ'. Amin, Allahumma. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin, di samping kita memasuki tahun baru, katanya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya kepada sahabat Anas bin Malik, polana kalabân ghântè-ghântèna taon ka'dinto abdhina nèka kadhi napa? Pasabbhâr, pasabbhâr, pasabbhâr. Tahun oleh Allah terus diganti. Yang namanya bulan itu juga ditetapkan oleh Allah. Harinya diganti oleh Allah. Pangarep kaulâ panjhennengngan, moga-moga kaulâ panjhennengngan ghi' èparèngana omor lanjhâng barokah. Èparèngè èlmo sè manfaat. Èparèngè na' poto sè pènter ngajhi, èlmona manfaat barokah. Èparèngè harta benda sè barokah. Èparèngè kalakowan sè èparèngè barokah. Èparèngè molja dhunnya akhèrat kalabân parjuwanganna para alim ulama, dhân kaulâ panjhennengngan abhânto engko' ikut berjuang di jalan Allah. Moga-moga sadhâjâna paghi' apolong è sowarghâna Allah bân mandhâr ta' kennella dâ' narakana Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Akhir dari apa yang bisa saya sampaikan, pesan Nabi, banyaklah bertaubat kepada Allah sebelum datang kematian. Dua, persilakan palebur alako bhâghus sebelum dhân kaulâ panjhennengngan ditumpangi dengan hal-hal sè ta' èridhâna Allah. Tiga, sambunglah diri kita dengan Allah. Caranya, Bikasrati dzikrikum lahu, dengan cara selalu mengingat Allah, wa kasratis shadaqah, dan banyak sedekah, tujbaru, kalian akan diganti oleh Allah, tunsaru, kalian akan diberi pertolongan oleh Allah, wa turzaku, dan akan diberikan rezeki zahiran wa batinan. Saka'dinto pamator, semeter lebbi 15 senti, ta' sampè' semeter setengah, nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.